Diyos, maray na hapon po sa inyong mga tugan. Matindog po ang gabos para sa Novena to Saint Jude. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I'm asking through your powerful intercession. Here, make your request. Lord Jesus,
you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind. In the most desperate cases, come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gozos, o San Judas na paladan, samong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Kan aking bugtong nin Diyos, pinsan ka asin ka tuod, saro sa nagbabalangibog kan langit no na pagtubod, tinukdo mo andalan, pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa akin nin Diyos sa langit, pag umaw na di maisip, nin mga taong balakid, ansiri na kaumawan, sa muyang irinurokyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na poon, o santong mamurawayon, pag umaw mi daing sokol, ika samong inaarang. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Sa kikristo nagaanyaya, itong Hades sa Edesa, ang tuyo mapabulong siya, kay itong hilang niyang lepra, hinanyugaan pag-aarang mga devotos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Saro ka duman sa kagduwa, pinatindugan na sadya ni Kristo na sa tong Ama. Kansa iya na iglesia, sa limpoy kaining simbahan, kami ngunya napaalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinabanan pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tunay na akin in Diyos,
Ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan ikasamong inoomaw tanganing samong makamtanan gabos ming kaipuhan. Nagtiyos kanin padusa, idinamay mong talaga sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan ikasamong inoomaw tanganing samong makamtanan gabos ming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si mong nga ning hinanyugon, an pamibi mi simbagon, hinanyugaan pagrangan, nyamong mga makasaalan. O San Judas na paladan ikasamong inoomaw tanganing samong makamtanan gabos ming kaipuhan. San Judas dara sa langit, an pamibi iming balakid, hagadang kami magkamit, nin grasyang urog kalinig, simo sa mong inaarang, an pamibi iming pag-arang. O San Judas na paladan ikasamong inoomaw tanganing samong makamtanan gabos ming kaipuhan. O pinsan ni Jesucristo, sa mong San Judas Tadeo, hinanyuga nga ning gayo, ang pag-arang mi sa imo, ako ang inaalay na pagsulsol nin kasalan. O San Judas na paladan ikasamong inoomaw tanganing samong makamtanan gabos ming kaipuhan. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mga puso sa pagpapasalamat, huli ka mga ngalasan kang sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mga pangangaipudig di sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging maray na parataman kan sa imong linalang. Dahil mi nasabutan na sinautoban sa imong kabutan at amano ng kinaban. An kapalibutan nagsakit huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan mi na padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli kay ni naglalawig ang tig-initan. Nagdadakula sinagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ika namumuto na ama. Sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsable para taman kan sa imo linalang. Asin mga matinabang na parasurog kang kapong ng ngaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kang Ama, asin Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ikapitong aldaw ni Misa Novenario para sa kaumawa ni San Judas Tadeo. Mass Presider, Reverend Father Albino Barquilla Jr. October 25, 5:30 p.m. Mass sponsors, Rosita Milante, Rosalina D., Merly Candano, Emily Tan, Daisy D., Helen Garcia, Jojo and Ramonito Sicat and family, Carl Dominic O. Mantaliana, Legazpi Premier Marketing Incorporated, Denny Palanca and family, Maribel Ranyola and family, Engineer Carl Rotzen Gapayaw, Bong and Jean Gapayaw, Travelers Insurance and Surety Corporation, Nelly Ranyola and family, Mr. and Mrs. Eddie and Grace Chan and family, R. Palanca General Merchandise Legazpi, R. Palanca General Merchandise Sorsogon, Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family, Felix Lovitos, Luis Ipura Incorporated, Rosy B. Azur Pardo Cantara and family, Nilfa Lee, Renato Lim and family, Almira Binos, Angie M. Ambata and family, Mr. and Mrs. Buddy Verata, Sunro Builders and family. Thanksgiving Dolot ni Anonymous, ni Leia and Cynthia Ramos. Gift of Life ni Dolot ni Cristina Sortida.
Thanksgiving dulot ni Gigi Lorayes and family. In honor of St. Jude, dulot ni Jonathan Chua Uy, Golden Circle Enterprises, Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family. Thanksgiving by Matsuka family, Asupardo family, Sales family, Edralyn Hernandez, Albert and Gracia Suliano, Milante family, Hernan Agripa. Birthday blessings, dulot ni Ana Marie Hernandez. For GE Board, Thanksgiving, dulot for Forester licensure exam of Mayan meets Lim Atendido, dulot kan Lim and Atendido family. Birthday blessing, dulot ni Donabel M. Alaurin. Anniversary of Camilo and Famer, dulot kan Camilo Espinosa, ni Camilo Espinosa, for all the blessings received, dulot ni Lane. Special intention for GE board exam, dulot ni Jeva Flores, to pass the geodetic engineering licensure exam ni Anonymous. At special intention, Consortida family. Continuous healing, dulot ni Rita. Maritas Astillero and Elena D, dulot ni Leo Astillero. Healing of Elena D, dulot kan D family. Special intention, dulot ni Ami Marbella. Health of Almoela family, dulot kan Almoela family. Special intention ni Edralyn Hernandez for fast recovery, dulot ni Almonte and Marinas family. Fast healing and recovery, Sean Benedict S. De Vera, dulot ni Angelica Iris De Vera. Para sa kapahingaloan kang mga masunod na kalag, Father Jose, dulot kan Anonymous, Milagros Isido, dulot kan Fedelino family. Heidi, dulot ni G. Chua. Rafael, dulot kan Selfides family. Ray Rowell, Ray All Souls, dulot kan Almoela family. Vilma Chodorico, Chodosio Sr., Ronald, Emilio Jr., dulot kan Buelvo family. Jose, dulot ni Socorro Brimon and family. Angelina, dulot ni Albert and Gracia Suliano. Socorro, dulot ni Crisel Orozco and family. Antonio, Josefina, dulot kan Mr. and Mrs. Maria Teresa F. Abiera. Maximo, dulot ni Mark Joseph Nipas. Christopher, also in Purgatory, dulot ni Alicia Fernandez Romero. Perlito, dulot kan Lim and Atendido family. Nilda Consulta, dulot kan Lim and Atendido family. Rudy, dulot kan Roderos family. Porcia, Mario, dulot kan Morato family. Dennis, Mark, Felix, Dolores, Estela, Glenn, dulot kan Loria family. Carolina, Francisco, dulot ni Lily Raitana. Virgines, Maximino, Charlie III, Jesus, Beatriz, dulot ni Lalaine. Banwanin Diyos, tindog po ang gabos as hinawiton niya ito na awit sa pagpuon. Magpa
imong nagungutan, na naglalakbay sa kinaban. Masiring sa buhay na na'y kasakuran, masiring sa imong kaharian. Dagos sa simatiripon, banal na banwa aling Diyos, makawit asin ang pasalamat, magsamba sin magumaw sa Diyos. Lakaw kita sa parokya, kaniyaya ning pagtuon, iparami mo ang maray-maray na kaligtasan ning mga lupa. Dagos sa simatiripon, banal na banwa aling Diyos, makawit asin magpasalamat, magsamba sin magumaw sa Diyos. Makawit asin magpasalamat, magsamba sin magumaw sa Diyos. Kita nagkakatiripon sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya asin an katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Hesukristong kagurangnan, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akontan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng mga anghel, asin mga santo, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan
taasan, kamurawayan sa kaitaasan. Asin sa langap, Katulinungan sa mga taong marahayan buot, Ginoo mawika, linurukyaw mi ka. sinasamba, pinapapunaway, pinapasalamatan ika. Huli ka, lakula, Mong kamurawayan, huli ka, nakulang kamurawayan. kagurang na Diyos, aling langit nun, Diyos ang makakamtan. Kagurang na naking mundo, Jesu Kristo. Kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, akit ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban. Ako aan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama. Ang banal, ikasanaan, kagurangnan. Jesu Kristo kaiba, at Espiritu Santo. Sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan. Mamibi kita. O Diyos na huli sa mga palada ng mga apostol, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na an simbahan, danay na magtalubo, sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya day dapat maghali ang kasalan sa indong hawak na magagadanon. Day dapat na sunodon nindo ang mga hurot nin sa indong hawak. Day nindo itugot na gamiton ang mga kabtang nin sa indong hawak bilang kasangkapan sa pagkakasala. Dulutan nindo ang sa indong buhay sa Diyos, siring sa mga gadana na nabuhay liwat. Asinan sa indong hawak, ipagamit sa Diyos bilang kasangkapan para sa katanusan. Hulita, ang kasalan, dain na maghahadi sa saindo. Taka mo, nabubuhay, sakop kan grasya, bako na kan tugon. Kunsiring ano? Magkakasala kita, hulita sakop na kita kan grasya, bako kan tugon. Dainanggad, dinanggad aram nindo na kung kamo naglilingkod, asin nagsusunod sa sarong amo, kamo nagiging sarong sa iyang uripon. Day kamo makakapaglingkod sa kasalan na nagdadara sa kagadanan.
asinman sa pagkuyog na nagdadara sa katanosan. Kaidto kamo mga uripon nin kasalan. Alagad, salamat sa Dios. Sa bilog na puso, kamo nagsusunod na sa doktrina na tinukdot sa indo. Ilinigtas kamo sa kauripnan nin kasalan. Tanganin kamo maging uripon nin katanosan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa bilog na dagang nadangog ang sa iyang tingog. Kamurawayanin Diyos, ibinareta kan kalangitan. Ansa iyang gibo, irurukyaw kan kaitaasan. Anlambang aldaw, minapahayag kay ni sa masunod na aldaw. Ang lambang banggi, minapahayag kay ni sa masunod na banggi. Mayo nin diskroso, tatara mo na ginagamit. Nintingog na nadadangog, alagad nakakalakop sa bilog na kinapan ang sa indang tingog. Sagot sa mga puro kandaga, iyan nadadangog. Pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Hallelujah.
Han kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulo, aram niya to gabos, na kun an kagharong, makaisi sa anong oras maabot an parahabon, dai matugot na makalaog sa iyang harong. Kaya danay na mag-andam, hulita sa oras na dai pinaghuhona, madatong an aki nin tawo. Si Pedro naghapot, kagurangnan, an parabolang iyan, sinabi mo para sa samo o para sa gabos? Si Jesus nagsimbag, si Isay sa paghuna nindo, ang namamahala na maimbod, asin mamaan, na paniwalaan kan sa iyang amo, na ang mga surugoon tawan nin kakanon sa tamang oras. Paladan ang siring na namamahala. Kung pag-abot kan amo, naaabtan na inuutob an sa iyang katungdan. Totoong sinasabi ko sa Indo, itatao sa iyang pamamahala ang gabos ng mga rugaring. Alagad, kung ang siring na namamahala, mag-isip na ang amo mahahaloy, dangan magpuon na magmakuri sa mga surugoon, magkakan, mag-inom, asin magburat, sa aldaw na daili na laom, asin sa oras na dai pinaghuhuna, maabot an amo, asin kakastiguhon siya. Isusubol siya sa kaibahan kan mga bakong maimbod. Anasabing namamahala na nakakaisi kung ano ang gusto kan sa iyang amo, alaga dai ginigibo o dai inaandam susog sa kagustuhan, hahampakon nin makuri. Alagad, andai nakakaisi, asin minagibo, nin bagay na bakong maninigo, hahampakon nin kadikit. Dakol an hagadon, sa tinawan nin dakol. Orog na dakol, an hagadon, sa tawo, na dakol an ipinaniwala. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Diyos maray na banggitabi sa Indogabos, mga tugang. Ako po si Father Albino Barquilla Jr., newly ordained po, ang mga kaiba kong batchmates. Ang batchmates ko po, kang kami inordinahan, si Father Jem Penetrante, nangunyan po na-assign sa katedral, ang katuyang naglilingkod bilang Vice Chancellor ngunyan, asin si Reverend Father J. Gargasira, taga-Bongga, yaon po siya ngunyan nagsisirbi, naka-assign duman sa St. Lawrence, the Martyr Parish sa Malinaw. Tulo po kami. 10 taon pa sana po kami sa 10 bulan pa sana po kami sa pagkapadi. Father Bino po. Ngunyan po mga tugang, ikapitong misa nobenaryo sa Kaumawan, kan sa tuyang namumutan, na patron si San Judas Tadeo. Mga tugang, madali kita magsarig sa Diyos, madali kita magpamibi, kung ang mga bagay sa palibot niya to, marahay. It is easy to pray when we feel good. It is easy to pray when we feel and see the graces and gifts of God in our life. Alagad sa panahon na dipisil, ang pagsarig asin pagtubod niya to sa Dios, garisiring sa sarong bituon, natatanaw, alagad natatahoban nin dampog, nin pagkapurisaw, pagkatakot,
asin mga pagduwa-duwa. Tibaad po ang lambang saro sa tuya, nag-agi na sa eksperyensyang ini. It is easy to trust the Lord in times of prosperity, but difficult in times of adversity. Si San Judas Tadeo, saro sa mga apostol, San Judas Tadeo, nabubulol kita. San Judas Tadeo, saro sa mga apostol, patron of desperate causes. An inspirasyon as in nagtatabang sa tuya gabos. Nagtatabang sa mga taong hinihidaw ang presensya kan Diyos sa tuyang buhay. Tinawan niya po kita. Tinawan niya nindoon sa iyang surat sa bagong tipan na dapat kinakahirakan niya to ang mga tawong napupurisaw asin nagduduwa-duwa. Si San Judas Tadeo, yaon po sa iyang epistola bago matapos ang bagong tipan, bago ang libro nin kapahayagan, mahihiling po nindo ang short letter ni Saint Jude Tadeus. Sa halipot po na surat ni San Judas Tadeo, sinasadul kita na ipadagos ang pakikipaglaban para sa pagtubod niya to, anuman ang mangyari. Susog po sa surat ni San Judas Tadeo, kay puhan nagirumdumon niya to ang mga sinabi kan mga apostol, asin sinabi ni Hesukristo. Ano po ang tugon kan mga apostol, asin kan sa tuyang kagurangnan? Sa enot na pagbasa mga tugang, ipinapahayag ni San Pablo Apostol ang sikreto kung ano ang paagi tangani na daing maghali, tangani daing maghadi ang kasalan, asin day kita magkuyog sa mga kamauwotan nin laman. Sabi ni San Pablo Apostol, dapat idulot niya to sa Diyos ang bilog niya tong puso, ang bilog niya tong isip, asin ang bilog niya tong buhay. Tangani day maghadi ang kasalan, asin ang mga kamauwotan kan laman. Tandaan po niya to, maninigo na idulot gabos sa Diyos. Maninigo na idulot sa Diyos ang bilog niya tong buhay. Ninhulitaan gabos na uya sa to, aram kong aram na nindo ini, precisamente ang buhay niya to, balaog niya, hali sa iya. Hali sa iya, ninhulita, nilalang niya kita. We owe everything to God. Gabos, utang na buot niya to sa iya. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, susog sa parabola na sinaysay ni Jesus, kita, mga tagapamahala, asin bantay man sana, kan gabos na mga biyaya, asin mga balaog, kan Diyos digdi sa kinakban. Pinapatanidan pakita ni Jesus, sinabi niya, ang pinaniwalaan nin dakol, hahanapan nin dakol. Ang pinaniwalaan nin mas dakol, hahanapan nin mas dakol. Siring po mga tugang sa maimbod na surugoon, na nagpupuka tangani na andam sa pagdatong kan sa iyang kagurangnan, sa satuyang puso, dapat yaon, nag-ierok ang Diyos. Ang satuyang mga kamot, ginigibo, dapat, asin pinapadagos, ang pinunan, kan mahal na Diyos. Inaataman, asin inihihiras, ang mga biyaya na pinagkatiwala sa tuya, pinagkatiwala man sana sa tuya. Susog sa Ebanghelyo na binasa, itinutukdo na dapat andam kita sa anuman na oras, panahon sa pagdatong kan sa tuyang kagurangnan. Kay puhan na maging vigilant o marigmat, tangani maprotehiran ang satuyang buhay pagtubod. Kay puhan pusog ang satuyang pagtubod, magian man o dipisil man ang sitwasyon na inaagihan niya to sa buhay.
Igwa po mga tugang nin sarong kaganapan sa bagong tipan, kung sain si San Judas Tadeo, sa iyang pagiging mausisa, naghapot siya kay Jesus. Sinabi ni, hinapot ni San Judas Tadeo kay Jesus, kagurangnan, taano ta, samu ka sa nama pamidbid, bakong sa kinaban. Ang simbag ni Jesus, ang namumot sa ko, makuyog kan sa kuyang itinukdo, mamumutan siya kan sa kuyang ama, asinan ama, asin ako, maerok duman sa kaibahan niya. Ini ang pag-olay ni San Judas Tadeo, asin ni Jesus. Kung mapapansin niya to sa Ebanghelyo, sa bagong tipan, kadakol na ditman sa ng beses na sambitan si San Judas Tadeo. Mas dakol nga ning beses na banggit ang Judas na nagpasaluib kay Jesus, si Judas Iscariote. Alagad mga tugang, magayunon po ang nahaman na pag-olay ni Jesus asin ni Judas Tadeo. Sa pag-olay ninda, pinapahiling po sa tuya, anbot sabihon kan pagiging tunay na tagapamahala o God's faithful steward, asin ang totoong pagiging marigmat. Pinapahayag ni Jesus ang pag-ero kan Diyos noon na presensya sa puso, iwinawara sana, itinatao sana sa mga maimbod na surugoon, sa mga namumuot sana, asin nagtutubod sa iya. Kaya po may kasabihan kita, ang namumuot, iyo ang maliligtas. Iyo po ini ang pribilehiyo as in responsibilidad niya to gabos. At amanon, bako sa ang pisikal o mga material na bagay, digdi sa kinaban ay pinagkatiwala sa to, kundi urog na ang presensya kan Dios sa laog kan sa tuyang puso. Pinapahayag po ni Jesus na ang pagiging marigmat o vigilance, iyo ang danay na pag-andam o constant readiness kan sagradong espasyo sa laog kan sa tuyang puso, tangani na mag-erok ang Diyos non na presensya asin sa iyang paggiya. Lugod po mga tugang, pamibi ko sa lambang saro sa satuya, padagos kitang giyahan ni San Judas Tadeo na mga magin maimbod na surugoon kan kagurangnan. Padagos na namimibi, padagos na nagsisimba, padagos sa paghingowa na mamuot sa Diyos asin maglingkod sa kapwa in times of prosperity or adversity. Matindog po kita. Mamibi kita sa langit no na Ama na nagtao sa to kisan Judas Tadeo tanganing pasunodon kita sa satuyang paglakaw, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Hagadon ta sa iya, nadanay kitang pakusugon sa satuyang pagtubod. An satuya pong simbag sa lambang pagpamibi, huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyuga an samong pamibi. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa Santo Papa Francisco, mga obispo asin kapadian, tanganing danay sindang maging andam, siring sa mga apostoles sa pagsimbag, sa pangangapudan ni Diyos, na daing takot na utubon ninda, ang sendang mga katungdan, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na Kristiyano, tanganing daugo ninda ang pagkabaranga, asin maging sararo sa isip asin puso, siring sa inot ng mga komunidad, sa pamamayo kan mga apostoles. Mamibi kita sa kagurangnan.
Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na day pa nakakamidbid ki Kristo, tanganing madarasinda sa liwanag kang ebanghelyo, sa paagikan paarog nin mga Kristiyano, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na naghahanap nin kasimbagan sa mga kahaputan, kan sa tuyang panahon, tanganing masabatan ninda, ang taong matabang sa inda sa pagpahalaga, sa tunay na kahulugan, nin sa indang buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa satuyan na nagkakatiripon digdi, na magdara sa to sa hararom na komunyon na simbahan, pagpauswagon sa tuyang partisipasyon asin maghanda sa tuya para sa misyon. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan sa samong pagsilibrar, kan kafiestahan ni San Judas Tadeo, hulikan sa iyang kabanalan asin marahay na halimbawa, maglaad lugod ang samuyang pagtubod, maglipotok ang samuyang pagkamuot, asin magsarig ang samuyang paglaom. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Diyos ni Kapos,
Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ansako asinan sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnanan atan sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ako ining mga atang nasamong idinudulot sa paggirumdom kisan Judas Tadeo na sa imong apostol. Sa tabang kan sa iyang paarog, isabuhay milugod ang ebanghelyo ni Kristo asin magkasararo sa pagpapabalangibog kan pagtubod. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ta pinatugmad mo sa mga apostol an sa imong simbahan, tangani ini magindanay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga. Asin magtaonin mga langit nun nakatukduan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan asin sagkod paman, kay bakan bilog na hukbo nin mga anghel. Dusay sa imo an isip, kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami. Pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Siya nasarugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulo na ansabi. Mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi. Mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindanay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuho nindo sa pagrumdohom sa sako.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay iba kan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, kan mga obispo emerito, si Nestor asin Lucilo, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos no mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na mga apostol asin gabos no mga santo, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, sin kaiban niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nagkukusugbot kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostol, katuninongan iwinawalat ko sa Indo. An sakong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa mong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Mga tugang, uya an kordero kan Dios. Uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako ako maninigo na ika magdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinansakong kalag maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya.
Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan, an panuga, kan kaligtasan na sa mong inako sa pag-omaw asin pagrumdom niya mo sa imong apostol na si San Judas Tadeo, makataw sa mo nintabang sa pagkabuhay na ini, asin makadara sa mo sa imong kahadean, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang kabos. Announcement. Nagpuna po kan Huwebes ang nobenaryo kan sa tuyang mahal na patrona si San Judas Tadeo sa good po ini sa Oktubre 27. So mga maut po maging novena as in Fiesta Mass sponsors, magdulog po sa parish office. Sa Oktubre 27, yupon Vesperas kan ka-fiestahan ni San Judas Tadeo. Magkakaigwa po nin sumbang gabi pagkatapos nin misa sa pagkahapon. Siring man, available na po sa tuyang opisina ang 6 inches as in 12 inches na replica images ni St. Jude Tadeus. Para po sa mga mauot magbakal nin Sumba shirt as in replica image, magdulok na lang po sa parish office. Sa Oktubre 28, aldaw nin Sabado, yupon ka-fiesta ni San Judas Tadeo. Ang mga schedule po nin mga misa iyupon minasunod 6:30 a.m., 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., as in 4 p.m. Magkakaigwa po prosesyon sa oras na alas 4 sa pagkahapon, as in susundan po nin misa konselebrada sa oras na alas 5:30 na pamamayuhan ni Father Jerome Ceciliano. Diyos mabalos. Good evening po. Di ko aram kung gabos po kamo naka-witness na nin sarong ordination rite. Pagkatapos sa laog kang ordination rite, ang sarong padi piglalahidan digdinin Santo Olio sa sayang kamot. And immediately after the ordination, nagpapahadok siya kan sa iyang kamot na nagsisimbolisar na ining kamot na ini magiging gigikanan in Gracia, as in he was anointed to be the priest of God. And during the Thanksgiving Mass, kisarong padi, nagpapahadok man siya kan sa iyang kamot na nagsisimbolisar kan paghiras niya kan grasya na sa iyang inako sa ordinasyon. Ngunyan maswertihon kita ta an sa tuya po ngunyan na mass presider sarokan sa tuyang mga bagong padi. I think sa batch din dadai pang nagsunod na inordinahan. So sinda ang last batch na inordinahan na padi, I think three of them, si Father J, Father Jem, then si Father Bino. Kaya maswerte po sa tuyang parokya na nagmisa sa tuyang unya na padi, panupaning grasya. Kung habo niya at yan, magpahadok sa sayang kamot, pwede manggahid sa pisngi. So, salamat Father Bino sa imong pagpaunra po sa muyang parokya. Labing dakulaan sa muyang kaugmahan na makaibahan mi ka. Lalong-lalo na ngunyan, ikapitong aldaw na po kan sa tuyang misa nobinaryo. Sa pag-andam niya to sa maabot na kapiyastahan kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Si Father Bino po, tigtaraman sa tuya kasubago, yaon siya ngunya na destino sa Our Lady of the Gate Parish, duman po sa Daraga. And he used to be assigned sa ma nito. And ining two parishes na ini, iuman ini ang naging parte kan sa kuyang buhay ma nito and Daraga. Kaya aram ko naan magiging puturo mo man, arog man ka ini na mawawara man ang buhok mo pag gurang mo. Yeah. Anyway, magayunon so naging mensahe po ni Father Bino sa tuya sa oras nin adversity, sa oras din prosperity. We really need to go to God to give thanks to Him. Sa paagi man ni San Judas Tadeo na sa tuyang patron, mas lalo kitang dapat magdulok sa mahal na Diyos as sinatandaan ko sa sinabi niya, gamiton tayo ng mga
sitwasyon na ini tanganing kita maglingkod sa iya. Kaya ulit ko po ito, saro man sanaan sa kuyang gusto sabihon po sa indo, kung nahihirapan ka mo sa buhay nindo, the more na kaipuhan nindo ang tabang ni St. Jude. Kaya tatawan ko kamo nin oportunidad, pagkatapos kaining misa, nadarahon po nindo si St. Jude sa indong pag-uli. Kaya igwa kita nin mga images dyan ni St. Jude, may 12 inches, may 6 inches that you can bring home. As induman mismo sa indong mga harong, pwede po kamong maghagad ng tabang sa iya. Mas lalo na, bako. Sa oras din kaugmahan o prosperidad sa buhay, the more that we should learn how to share our blessings. And one way of sharing your blessings, iyo po lalo na sa panahon na ini na nagaandam kita sa kapiyastahan, na iyo po na tabangan taan sa tuyang parokya sa iyang mga espuerso, tanganing makaraise ki pundo. Apisar po kayo ng mga images sa St. Jude, igwaman po kita ng mga t-shirts na gagamiton ta sa Petsa 27, Biyernes. So, available po yan dyan sa office or kung sisay na miyembro kan sa tuyang parokya na pwede po nitong madulukan. You can make use of that t-shirt. Kasabay palan kayo ni, pag ma-intra kita sa Zumba, kasabay na dyan su libre na su ticket and libre naman su raffle ticket and libre naman su t-shirt. Yan. Magayunan bagang oportunidad na bago kita magparakaraon, pag-fiesta, mag-exercise kita, magsurumba kita, tanganing day kita magkaturumba. Dahil kang high blood. So, please help our parish sa iya pong mga fundraising efforts. Gusto ko man kuhon po ang oportunidad na ini. O parakpakan niya to pala na si Father Bino. I think sindang tulo, si Father Jem, si Father Bino, si Father J, gabos po sindang produkto kang UST Central Seminary sa Manila. Sa Espanya, duman po sinda nag-graduate kan sa indang theology. Pasalamatan ko man ang mga naglingkod sa tuyang altar, magpuon sa tuyang choir na for 7 days now. Parakpakan niya to ang sa tuyang choir. Perming sinda kaibahan niya to sa tuyang mga misa. Paragalo na yan, sana pagabot kan fiesta, bako pasinda paraas o paraos. And syempre, ang sa tuya po ginagalangan na commentator, si Ate Meg, and ang sa tuyang ginagalangan man na lektor, asin iginagalang na mga kolektora, asinan mga mass sponsors niya to para sa aldaw na ini. Kasabay naan sa tuyang mga mahigos na mga sakristan sa pamamayukan sa tuyang ginagalangan man, asin kahuro halang kawing sakristan mayor na si Carlo Sumido Madre. Parakpakan man niya to, sinda mga tugang. One last thing, kasubago po nakipag-meeting ako sa city, manunungod kan sa tuyang request or application for the road closure during the 2-day celebration kan sa tuyang parish. Ang na-approve lang po sa tuyang application, half sa nakang road pong iyan, and pwede niya itong isara during those celebrations. Lalo na sa time kang Zumba. So 3/4 sa nakang road ang inalaw po sa tuyang isara. Still, magpapaagi po dyan yung mga auto. Mention ko po ini sa Indo, kaipuhan gabos pong yaon dyan, paki-notify gabos na nagpa-park po dyan sa gilid, magpuon po duman sa may, emongs. So, kaipuhan daw po yan i-clear. And tomorrow will be the start kang sa indang clearing operations. Kaya kung habo tadaang mato ang sa tuyang mga sasakyan, mas magayon na as early as now, halion ta sa dyan, taday po daang na pwede dyan magano. Tadyan po maaragi sa mga jeep. So, and that will last up until Sunday. Diretso na po, starting Friday, Saturday, and up until Sunday. Dikit pong pasensya, asi naghahagad po an sa tuyang city kan sa tuya pong kooperasyon.
sa laogkan mga aldaw na ini. So, salamat po sa inyo gabos, as in, imbitado ko kamo gabos sa maabot na fiesta. Darahon sa na po nindo sa image si St. Jude, tanganing palaugon kamo digdi. So, kay puhan talaga, igwa po kamo kang image ni St. Jude. Thank you! Matindog tabi kita. An kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Asin sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan kita gabos kan Dios na mamumuton, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos.